Sarhad, rais Oddi, sy'n gwrthod caniatâd. Fel a fi, does dim pwrpas na hynny'n y gwmpas a edrych ar y byd i gyd yn chwalu yn cwmpas. Rhaid i gari ymlaen, dim meddwl am y gweithio dwch bywyd i'r peneitha. Ie, mae pawb angen diangfa, ond yn y pen draw rhaid i dderbyn reality a derbyn i sefyllfa. Wyt ti eisiau marw dros rhywbeth ti ddim yn ei gredu. Bob dydd mae 'na miloedd marw yn llwgi, ond dwi ddim ar eich telu. Wyt ti eisiau dod â plentyn i fyd mor wallgo. Weithiau dwi'n gweiddi ar sgrechian, ond dwi'n teimlo sneb yn gwrando. Sneb yn gwrando.